Jonah. Chapter 1. Verse 1. Now the word of the Lord came unto Jonah the son of Amittai, saying. Chapitre 1. La parole de l'Éternel fut adressée à Jonas, fils d'Amittai, en ces mots. Arise, go to Nineveh, that great city, and cry against it, for their wickedness is come up before me. Lève-toi, va à Ninive, la grande ville, et crie contre elle, car leur méchanceté est montée jusqu'à moi. But Jonah rose up to flee unto Tarshish from the presence of the Lord, and went down to Joppa, and he found a ship going to Tarshish, so he paid the fare thereof, and went down into it, to go with them unto Tarshish from the presence of the Lord. Mais Jonas se leva pour s'enfuir à Tarsis, de devant la face de l'Éternel. Il descendit à Jaffo, et il trouva un navire qui allait à Tarsis, il paya son passage, et y entra pour aller avec eux à Tarsis, de devant la face de l'Éternel. But the Lord sent out a great wind into the sea, and there was a mighty tempest in the sea, so that the ship was like to be broken. Mais l'Éternel souleva un grand vent sur la mer, et il y eut une grande tempête sur la mer, et le navire était sur le point de se briser. Then the mariners were afraid, and cried every man unto his God, and cast forth the wares that were in the ship into the sea, to lighten it of them. But Jonah was gone down into the sides of the ship, and he lay, and was fast asleep. Et les marins eurent peur, ils crièrent chacun à leur Dieu, et jetèrent à la mer les objets qui étaient dans le navire, pour l'alléger, mais Jonas était descendu au fond du navire, s'était couché et dormait profondément. So the shipmaster came to him, and said unto him, What meanest thou, O sleeper? Arise, call upon thy God, if so be that God will think upon us, that we perish not. Alors le pilote s'approcha de lui, et lui dit, Pourquoi dors-tu? Lève-toi, crie à ton Dieu. Peut-être pensera-t-il à nous, et nous ne périrons pas. And they said every one to his fellow, Come, and let us cast lots, that we may know for whose cause this evil is upon us. So they cast lots, and the lot fell upon Jonah. Puis ils se dirent l'un à l'autre, Venez, jetons le sort, et nous saurons qui est cause de ce malheur qui nous arrive. Ils jetèrent donc le sort, et le sort tomba sur Jonas. Then said they unto him, Tell us, we pray thee, for whose cause this evil is upon us, what is thine occupation? And whence comest thou? What is thy country? And of what people art thou? Alors ils lui dirent, Fais-nous donc savoir pourquoi ce malheur nous arrive. Quelle est ta profession, et d'où viens-tu? Quel est ton pays, et de quel peuple es-tu? And he said unto them, I am an Hebrew, and I fear the Lord, the God of heaven, which hath made the sea and the dry land. Et il leur dit, Je suis hébreu, et je crains l'Éternel, le Dieu des cieux, qui a fait la mer et la terre. Then were the men exceedingly afraid, and said unto him, Why hast thou done this? For the men knew that he fled from the presence of the Lord, because he had told them. Et ces hommes furent saisis d'une grande crainte, et ils lui dirent, Pourquoi as-tu fait cela? Car ces hommes savaient qu'ils s'enfuyaient de devant la face de l'Éternel, parce qu'il le leur avait déclaré. Then said they unto him, What shall we do unto thee, that the sea may be calm unto us? For the sea wrought, and was tempestuous. Ils lui dirent donc, Que te ferons-nous, pour que la mer s'apaise envers nous? Car la mer devenait de plus en plus orageuse. And he said unto them, Take me up, and cast me forth into the sea, so shall the sea be calm unto you, for I know that for my sake this great tempest is upon you. Et il leur répondit, Prenez-moi, et jetez-moi dans la mer, et la mer s'apaisera envers vous, car je sais que c'est à cause de moi que cette grande tempête est venue sur vous. Nevertheless the men rowed hard to bring it to the land, but they could not, for the sea wrought, and was tempestuous against them. Et ces hommes ramaient pour gagner la terre, mais ils ne le purent, parce que la mer s'agitait de plus en plus contre eux. Wherefore they cried unto the Lord, and said, We beseech thee, O Lord, we beseech thee, let us not perish for this man's life, and lay not upon us innocent blood, for thou, O Lord, hast done as it pleased thee.
Alors ils crièrent à l'Éternel, et dirent, Ô Éternel, que nous ne périssions pas à cause de la vie de cet homme, et ne mets point sur nous le sang innocent. Car toi, ô Éternel, tu fais comme il te plaît. So they took up Jonah, and cast him forth into the sea, and the sea ceased from her raging. Puis ils prirent Jonas, et le jetèrent dans la mer, et la fureur de la mer s'arrêta. Then the men feared the Lord exceedingly, and offered a sacrifice unto the Lord, and made vows. Et ces hommes furent saisis d'une grande crainte de l'Éternel. Ils offrirent des sacrifices à l'Éternel, et firent des vœux. Now the Lord had prepared a great fish to swallow up Jonah. And Jonah was in the belly of the fish 3 days and 3 nights. Chapter 2. Verse 1. Then Jonah prayed unto the Lord his God out of the fish's belly. Chapitre 2. Et l'Éternel prépara un grand poisson pour engloutir Jonas, et Jonas fut dans le ventre du poisson 3 jours et 3 nuits. And said, I cried by reason of mine affliction unto the Lord, and he heard me. Out of the belly of hell cried I, and thou heardest my voice. Or, Jonas fit sa prière à l'Éternel son Dieu, dans le ventre du poisson. For thou hadst cast me into the deep, in the midst of the seas, and the floods compassed me about, all thy billows and thy waves passed over me. Et il dit, dans ma détresse j'ai invoqué l'Éternel, et il m'a répondu, du sein du sépulcre j'ai crié, et tu as entendu ma voix. Then I said, I am cast out of thy sight, yet I will look again toward thy holy temple. Tu m'as jeté dans l'abîme, au cœur de la mer, et le courant m'a environné. Toutes tes vagues et tous tes flots ont passé sur moi. The waters compassed me about, even to the soul, the depth closed me round about, the weeds were wrapped about my head. Et moi je disais, je suis rejeté de devant tes yeux. Cependant je verrai encore le temple de ta sainteté. I went down to the bottoms of the mountains, the earth with her bars was about me forever, yet hast thou brought up my life from corruption, O Lord my God. Les eaux m'ont environné jusqu'à l'âme, l'abîme m'a enveloppé, les roseaux ont entouré ma tête. When my soul fainted within me I remembered the Lord, and my prayer came in unto thee, into thine holy temple. J'étais descendu jusqu'aux racines des montagnes, la terre avait fermé sur moi ses barres pour toujours. Mais tu as fait remonter ma vie de la fosse, Éternel, mon Dieu. They that observe lying vanities forsake their own mercy. Quand mon âme défaillait en moi, je me suis souvenu de l'Éternel, et ma prière est parvenue jusqu'à toi, dans le temple de ta sainteté. But I will sacrifice unto thee with the voice of thanksgiving, I will pay that I have vowed. Salvation is of the Lord. Ceux qui s'attachent à des vanités trompeuses abandonnent celui qui leur fait miséricorde. And the Lord spake unto the fish, and it vomited out Jonah upon the dry land. Mais moi, je t'offrirai des sacrifices avec chant de louange. J'accomplirai les vœux que j'ai faits. Le salut est de l'Éternel. Alors l'Éternel commanda au poisson, et le poisson vomit Jonas sur la terre. Chapter 3. Verse 1. And the word of the Lord came unto Jonah the second time, saying. Chapitre 3. Puis la parole de l'Éternel fut adressée à Jonas une seconde fois, en ces mots. Arise, go unto Nineveh, that great city, and preach unto it the preaching that I bid thee. Lève-toi, va à Ninive, la grande ville, et publie le message que je t'ordonne. So Jonah arose, and went unto Nineveh, according to the word of the Lord. Now Nineveh was an exceeding great city of 3 days' journey. Jonas se leva donc et alla à Ninive, suivant l'ordre de l'Éternel. Or Ninive était une grande ville devant Dieu, de 3 journées de marche. And Jonah began to enter into the city a day's journey, and he cried, and said, Yet 40 days, and Nineveh shall be overthrown. Et Jonas commença de pénétrer dans la ville le chemin d'une journée. Il criait et disait, Encore 40 jours, et Ninive sera détruite. So the people of Nineveh believed God, and proclaimed a fast, and put on sackcloth, from the greatest of them even to the least of them. Et les gens de Ninive crurent à Dieu, ils publièrent un jeûne et se revêtirent de sac,
depuis les plus grands d'entre eux jusqu'aux plus petits. For word came unto the king of Nineveh, and he arose from his throne, and he laid his robe from him, and covered him with sackcloth, and sat in ashes. La chose parvint au roi de Ninive. Il se leva de son trône, ôta de dessus lui son manteau, se couvrit d'un sac, et s'assit sur la cendre. And he caused it to be proclaimed and published through Nineveh by the decree of the king and his nobles, saying, Let neither man nor beast, herd nor flock, taste anything, let them not feed, nor drink water. Puis il fit proclamer et dire dans Ninive, par décret du roi et de ses grands, que les hommes et les bêtes, le gros et le menu bétail, ne goûtent de rien, qu'ils ne pèsent point, et ne boivent point d'eau. But let man and beast be covered with sackcloth, and cry mightily unto God, yea, let them turn every one from his evil way, and from the violence that is in their hands. Que les hommes et les bêtes soient couverts de sacs, et qu'ils crient à Dieu avec force, et que chacun se détourne de sa mauvaise voie et de l'iniquité qui est dans ses mains. Who can tell if God will turn and repent, and turn away from his fierce anger, that we perish not? Qui sait si Dieu ne reviendra pas, et ne se repentira pas, et s'il ne reviendra pas de l'ardeur de sa colère, en sorte que nous ne périssions point. And God saw their works, that they turned from their evil way, and God repented of the evil, that he had said that he would do unto them, and he did it not. Or Dieu vit ce qu'ils faisaient, comment ils se détournaient de leur mauvaise voie, et Dieu se repentit du mal qu'il avait parlé de leur faire, et il ne le fit point. Chapter 4. Verse 1. But it displeased Jonah exceedingly, and he was very angry. Chapitre 4. Mais cela déplut extrêmement à Jonas, et il en fut irrité. And he prayed unto the Lord, and said, I pray thee, O Lord, was not this my saying, when I was yet in my country? Therefore I fled before unto Tarshish, for I knew that thou art a gracious God, and merciful, slow to anger, and of great kindness, and repentest thee of the evil. Et il fit sa requête à l'Éternel, et dit, Ah, Éternel, n'est-ce pas là ce que je disais quand j'étais encore dans mon pays? C'est pourquoi je voulais prévenir cela en m'enfuyant à Tarsis. Car je savais que tu es un Dieu miséricordieux, compatissant, lent à la colère et abondant en grâce, et qui te repent du mal. Therefore now, O Lord, take, I beseech thee, my life from me, for it is better for me to die than to live. Maintenant, Éternel, prends donc ma vie, car mieux me vaut la mort que la vie. Then said the Lord, Doest thou well to be angry? Et l'Éternel lui dit, Fais-tu bien de t'irriter? So Jonah went out of the city, and sat on the east side of the city, and there made him a booth, and sat under it in the shadow, till he might see what would become of the city. Alors Jonas sortit de la ville, et s'assit à l'orient de la ville. Il s'y fit une cabane et s'y tint à l'ombre, jusqu'à ce qu'il vit ce qui arriverait à la ville. And the Lord God prepared a gourd, and made it to come up over Jonah, that it might be a shadow over his head, to deliver him from his grief. So Jonah was exceeding glad of the gourd. Et l'Éternel fit croître un ricin, qui s'éleva au-dessus de Jonas, pour donner de l'ombre sur sa tête et le délivrer de son chagrin. Et Jonas éprouva une grande joie à cause de ce ricin. But God prepared a worm when the morning rose the next day, and it smote the gourd that it withered. Mais Dieu fit venir le lendemain, au lever de l'aurore, un ver qui attaqua le ricin, en sorte qu'il sécha. And it came to pass, when the sun did arise, that God prepared a vehement east wind, and the sun beat upon the head of Jonah, that he fainted, and wished in himself to die, and said, It is better for me to die than to live. Puis il arriva qu'au lever du soleil Dieu fit venir un vent chaud d'Orient, et le soleil frappa sur la tête de Jonas, en sorte qu'il tomba en défaillance. Et il demanda la mort, et dit, Mieux me vaut la mort que la vie. And God said to Jonah, Doest thou well to be angry for the gourd? And he said, I do well to be angry, even unto death. Mais Dieu dit à Jonas, Fais-tu bien de t'irriter à cause de ce ricin? Et il répondit,
j'ai raison de m'irriter jusqu'à la mort. Then said the Lord, Thou hast had pity on the gourd, for the which thou hast not labored, neither madest it grow, which came up in a night, and perished in a night. Alors l'Éternel dit, tu as pitié d'un ricin, pour lequel tu n'as pris aucune peine, et que tu n'as point fait croître, qui est né dans une nuit, et dans une nuit a péri. And should not I spare Nineveh, that great city, wherein are more than 60,000 persons that cannot discern between their right hand and their left hand, and also much cattle? Et moi je n'aurais pas pitié de Ninive, la grande ville, dans laquelle il y a plus de 120 000 créatures humaines qui ne savent pas distinguer leur droite de leur gauche, et du bétail en grand nombre.